Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna di amang dongan sahaporseaon. Hata ni Debata na gabe barita na uli di hita di bagasan sadari on, na gabe songon ojahan di hita, i ma na tarsurat di Jakobus 5 ayat 16. Antong masitopotan dosa ma hamu dohot masitangiangan, asa malum hamu. Na margogo situtu do tangiang ni partigor molo dihaburjuhon. Karena itu hendaklah kamu saling mengaku dosamu dan saling mendoakan supaya kamu sembuh. Doa orang yang benar bila dengan yakin didoakan sangat besar kuasanya. I do sahatna. Di amang dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, ternyata di angka na porsea i, di halak partigor i, tangiang ni partigor i, asa dijalo, asa margogo tangiangta i, diigil do sian ngolu ni na porsea i ingkon pardame. Diigil do i ma na masitopotan. Diigil do i ma na masitangiangan. Diigil do i ma asa manghaburjuhon. Tung margogo do tangiang ni partigor i molo tahaburjuhon. Molo olo hita masisesan dosa, molo olo hita i ma masiaminaminan. Ai godang di partingkian on halak sipartangiang. Alai dia sering dipenuhi dengan kebencian. Godang halak di partingkian on angka parugamo. Godang halak di partingkian on halak na mangaku dirina parugamo, rajin beribadah, burju angka ibadah-ibadah, burju mangalehon pelayanan, tetapi hidupnya penuh dengan kebencian. Hidupnya penuh dengan kebohongan, hidupnya penuh dengan i ma nangkaningan i, na masilatean, na masihosoman. Ternyata laos disi do na dohonon ni turpuk on dohot hata ni Debata tu hita. Tung so adong do lapatan ni tangiangta i molo parhosom do hita. Tung songon dia pe hebatta mambaen tangiangta i, marnoninoni pe, marganjangganjang, anggo parhosom do hita, tung so tarjalo hita do parbue dohot huaso ni tangiangta i. Alani i diigil si Jakobus do i ma asa tangiang ni na porsea, tangiang ni angka na porsea na burju, dihaburjuhon i ma marhite parange dohot na masitopotan, masisesaan, masijaloan. Tontu i do na taida di bagasan ngolunta on. Sada tangiang ni Tuhan Jesus pe i do tu hita. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Diigil do hita i ma nangkaningan i tong na masisesaan dosa, na masitopotan. Asa huaso ni tangiang ni partigor i molo adong di bagasan ngoluna masijaloan jala masitopotan. Hombar tusi do di amang dongan sahaporseaon. Di bagasan ngolunta on diigil si Jakobus do masisesaan dosa, masitopotan, masitangiangan. Ai i do parbue ni angka partigor i, i do parbue ni haporseaonta i. Disi do margogo na marhuaso tangiangta tingki olo hita masianjuan dohot masijalo angka hahurangan ni donganta. Amen. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata. Asa tongtong ma hami Tuhan masianjuan, i do Tuhan margogo tangiangnami molo masisesaan dosa hami. Margogo ma Tuhan tangiangnami di bagasan Ho. Amen.